Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Iyabe tala pu king kekatamung panalangin kaniting misa ding kapasalamatan a yampang di: Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Pinondo Carandang and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Zenny Mercado and family, Roger Arceo and family, Chito Carreon, Marwan and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Nelma Yalung and family, Christian Pineda for birthday, Eugene Esteban, Engineer Raul Canlas and family, John Bumanlag, Aguilar and David family, Erwin John Maniago, Lourdes G. Enriquez and family, Liangco Macapagal family, Lourdes M. Olalia, Dino Santos, Raymond and Celia Alfonso, Bong Galura and family, Alexander Nicdao and family, Ross V. De Leon and family, Emmanuel Puno and family, Victor Lacanlale, Lolita Sikat Bacani, para king birthday. Makanyan mu naman, iyabe tala king panalangin tamu ding special intentions di Janet Terado, Arnel Terado, Arginel Terado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagang, Queen Merly M. De Leon, Rudolph Joan Lopena and family, Angel Bautista, Eduardo Tuazon Jr., Palyasigi and Sagum family, Juanito Palyasigi, Jade Riley Lopena, Nicasio Luzong and family, Abelardo and Lourdes Silo and family, Leigh Ann Macapagal, Arian Garcia, Joan Abigail Tuazon, Sel, Erwin, and Luis Maniago, Belinda Timug, Jelica R. Guanlao and family, Grace Palyasigi, I and Lizelle Vitug for good health, Edgar and Reina Parbo, Titus and Anna Marie Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Gazelle Quintana for board exam, Albert and Ben De Jesus for birthday. Manalangin tamu naman pu para king malaguang kapaldanan di Winston A. Chan, Danilo Batak, Mary Blaze Sampang, Zaina Lorraine Hope Matitu, Marie Lali, Architect Ted Narciso, Ernesto De Leon, Raymond S. Alfonso, Joshua Salm Parbo, Pedro Trinidad Jr., Julius John P. Mercado, Adoracion P. Manalo, Noli Lagamayo, Amelia Ibarra Garcia, Hermina Bernardo Asuncion, Estela Lagamayo, DJ Punsalan, Rodi Muyargas, Rico Sabado, Melody Cruz Suail, Noli Lagamayo, Luciana Joven. Iyabe tala mu naman pu king kekatamung panalangin ding donors tamu para king bulan ning Mayo. Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Lourdes 03, Winnie Josephson, Grace Mortel, Fe Atanasio, Florraine Daniel, Esther Magtoto, Cynthia Leonardo, and Tony Cortez. Para karing kapatad tamung meyaun a bie, manalangin tamu para king alang anggang kapaynawan di Francisco Boy Lavarias, Javier Pineda, Gabriel and Feolalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Arlinda Juan, Patria Antoinette Beltran, Doctor Manuel Esguerra, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Honorato Fernando C. Romero, Pasensia C. Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Alejandro Yalung Jr., Jesus Corazon Palyasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Christopher Carreon, Pedro Liangco, Jose Timug Jr., Divna Bernarda and Leonardo Macapagal, Onofre Kiambao, Arnel Beltran, Rodel Maglaki, Honavi Swing Pineda, Stephen Mansbridge, Josefino Juan, Zenaida Juan, Teofilo and Pasensia Palyasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Christopher Carreon, Pedro Liangco, Jose Timog Jr., Marvin Sablan, Leonor Yalung, Teresita Mercado, Catalino Cortez, EJ Tuazon, Consolacion Rivera Yalung, Reverend Father Aristotel B. de la Cruz, Purita Zapanta Sampang, Escolastico Yalung, Tasiano Rivera Flores, Macaria Parungao, Bartolome Parungao, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emilardo Yalung, Ricardo Sr. and Eufrosina Lising, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Pablo Cotson, Alberto Roque, Rodel Maglaki, Eliseo Capili Sr., Lourdes Banawa, Jeronimo Jose Enriquez, Rafael Enriquez, Rolerfo and Janet Monterrey, Grace and Rafael Monterrey Sr., Estanislao Rivera, Carmelita Dabu, Reynaldo Dabu, Ivan Ray Dabu, Dominil Rene Dabu, Aledo Dabu, Antonia Dabu, Romeo del Rosario, Carolina Mariano, Herminio Tayag, Modesta Tayag, Felipe Pineda, Benigna Taloza, Faustino Taloza, Rosalia Rivera, Pablo Rivera, Apolinar Kayanan, Crescencia Manalang, Silverio and Joaquina Castro, Felipe de Jesus, at ding sablang kaladua king purgatoryo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Sisian tala ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat miyampang karing banal a misteryo. Iyagkas tang miyagnan-agnan ing kapanisyan. Aminan ku king Dios a mapakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap, a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios, lugud ing lagyu mu at pepakilala mu ing sabla nang degulan, inyang tinubud me ing bugtung mung Anak king yatu, at pepaintulutan meng maging sakripisyong milako karing kekaming kasalanan. Kapamilatan nang Jesus a mamaus kakaluguran kekami, pasiknangan mu ing lugud mi, bustan mung iti ya ing parating tauli ming amanu, at ipamie ming alang bayad kalupa ning keka. Manatili ke sanang parati king lugud mu, at luguran mi ya ing balang metung at metung, antimo nung makananu na keng liguran Jesus a Ginu mi manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat da ring Apostol. Inyang atsu ne kilub ning bale nang Cornelio i Pedro, selubungan neng Cornelio at siniklaud ya at dinuku arapan na. Dapot telakad neng Pedro, "Tikdo ka," ngana keya, "uling aku mismu, metung kung taung mistula." Nganang migsalitang Pedro, "Ngeni ku tune akilala nung makananung ing Dios e ya biasang mangabiran kenuman. Ing ninumang taung atin takut king Dios at daraptan na ing matulid, karapat-dapat ya arapan na, nu ya pa man bansa menibatan." Kabang magsalita ya i Pedro, ing Banal a Espiritu tinipa ya karing sablang makiramdam king keyang pamanaral. Ding talasalpantayang Judio a menibatan karin Jope, kambe nang Pedro, pigmulalan da, bakit ing Dios tigtug nya naman karing pagona ing Banal a Espiritu. Uling dimdam da lang magsalitang miyayaliwang amanu at pupuri king degula na ning Dios, kanita nganang Pedro, "Tinggap da naman ding taung deti ing Banal a Espiritu, antimo nung makananu tayang tinggap. Ninu ing magkait binyag karing taung deti, ngening ila kalupa ta la naman tinanggap king Banal a Espiritu?" Inya inutus nang mangabinyag la king lagyu nang Jesucristo. Kaybat na nita, inawad da keya ing manatili yang kayabe ra karing mapilan pang aldo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan, king sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pepakilala nang tune. Ing pengaku na king balen ning Israel, e na kelingwan, karela mipnu yang lugud ampon katapatan. Ing tagumpe ning Dios, ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu uling masaya ka, o meto yatu. Purian ye kambe ning dalit at kulisak ning tula. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Pakamalan kung kakaluguran, mikakalugud tamu uling manibatan king Dios ing lugud. Ing ninumang lulugud, anak ne ning Dios, at kikilala ya king Dios. Ing e lulugud, e ne kakilala ing Dios, uling ing Dios lugud ya. Pepakit na ning Dios ing lugud na kekatamu, inyang tinubud ne ing bugtung nang Anak, ban mikabie tamu king kapamilatan na. Iti ya ing lugud, e uling kaluguran taya ing Dios, nune itamu ring liguran na. At tinubud ne ing keyang Anak, ban manatbus king kasalanan tamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing lulugud kanaku, pamintuan no ring amanu ku. Luguran neng Ibpa ku, at Ibpa ku at aku, manuknangan ke keya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, "Nung makananu na kung liguran ning Ibpa, makanyan da kayu namang liguran. Manatili ko king lugud ku. Nung tuparan yu la ring utus ku, manatili kayu king lugud ku, antimo nung makananu kung tutupad karing utus nang Ibpa ku, at manatili ku king lugud na. Sinabi ku la kekayu reting bage, ban ing tula yu manatili kekayu, ing tula ku manatili kekayu, at ing tula yu miganap. Iti ya ing utus ku, mikakalugud kayu anti ing pamaglugud ku kekayu. Ala nang lugud a maigit pa kesa ketang idaun na ning metung a tau ing bie na para karing kakaluguran na. Ikayu, kaluguran da kayu nung tuparan yu la ring utus ku. E ra na kayu ausan alipan, uling e na balu ning alipan ing daraptan na ning panginuan na. Inya inaus da kayung kakaluguran, uling ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. E yu ku pinili, nune aku ing memili at tinuldu kekayu, ban lumwal kayu at pasipamunga karing bungang manatili. King uli na niti, nanu mang aduan yu king Ibpa king lagyu ku, ibie na kekayu. Iti ing yuyutus ku kekayu, mikakalugud kayu." Iti ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mapaling abak pu kekayu ngan. Adwa ya buring sabian ing mapali, ne? Pwede yang warm, intimate, pwede ya talagang malisangan, ne? Deta pu reng adwa kung buring sabian, neng sasabian kung mapaling abak kekayu ngan. Makanyan ya naman ing kabaldugan na ning lugud. Ya ing tema na ning kaduang pamamasa ning Ebanghelyu, ampo pa ing mumunang pamamasa. Adwa ya naman kabaldugan ing lugud. Ing lugud tau, at ing lugud Apung Ginu, ing lugud Dios. Parehu lang lugud. Pero ing amanwa na ning kaduang pamamasa, ngana, iti ya ing lugud. E uling kaluguran taya ing Dios, nune itamu ring liguran na. O iti ing tema na ding pamamasa. Ing lugud tau, kondisyunal ya, ampo pang partial ya. Ing lugud Dios, unconditional ya, at impartial ya. Neng makiutus tamu, neng susuyu tamu, neng lulugud tamu, atin yang ating panenayan sukli, kapalit, o kaya bayad. Anya pin kondisyunal ya. Ustung binye ke, manenaya kung amanung pasalamat, manenaya kung agyang keng tahimik mung paralan, ditak utang a lub, ditak recognition. Partial tamu mu naman susuyu. Ing peka-illustration na ning partial, neng election. Partial tamu kareng kekatamung buring kandidatu. Kareng buri tamung mialal, maging partial. Susuyuan taya, magkampanya tamu, uling partial tamu, buri tamu ini. Agyang neng pamamili tamung kaluguran, partial tamu. Ne pu? Detang kapamilya ku, o kaya detang kakule ku, o kaya detang kaluguran kung buring katonu, ilang pakiabayan ku. I kumare ku yang te-text ku uling mikasundu kami, mikasundu kami. Ne? Anya pin yang te-text kung palagi. Sabagay pu, e tana man a-text deng e gana-ganang tau. Nya partial tamu. Conditional tamu uling atin tamung ating pilubluban a manenayang kapalit. Pero keng lugud na ning Apung Ginu, aya pin ing sasabian na ning Ebanghelyu. Makananu na katamung liguran ning Apung Ginu? A sasabian na ning Ebanghelyu at lalarawan na ning mumunang pamamasa, ing mumuna, unconditional ya ing lugud na ning Apung Ginu. Makananu yang mayayakit ita? E na katamu man kailangan lelangan ning Apung Ginu e. Pero lelangan na katamu. At kaya tamu. At uling kaya tamu, pekikwanan nang sesen na katamu. Penikwanan nang lingapan na katamu. Pepakit na yan king bansang Israel. Peparala yang miyayaliwang propeta. Di Moises, di Abraham, di Isaac, di Jeremias, di Isaias, paparala yang mensahero, pati na anghel paparala ya. Angga king parala ne ing bugtung nang anak para kekatamu. Binye ne ing kayang bugtung anak, e taya man aduan. Pero buri na katamu kasing mipatawaran kasalanan. Buri na katamung miligtas. At ining anak, makanyan ing depat na, ing kabubugtungan nang anak, nung makananu ing depat na ning Ibpa, makanyan ing gewa na ning anak. Dinaun ne, ngana sasabian na ning ebanghelyu, ala nang migit pang lugud a maigit pa kesa ketang idaun ne ning metung a tau ing bie na para karing kaluguran na. Makanyan ing gewa na ning Ginu tamung Jesucristo. So, ing unconditional lugud ning Apung Ginu, metung yang movement. Ing Dios Ibpa king Anak, ing Anak karing kayang alagad, ding alagad karing sablang tau. At oyni ing sasabian na ning Ginu tamung Jesucristo kening kayang farewell discourse kaybat na ning Last Supper. Panabilinan na lang, mikakalugud kayu nung makananung liguran da kayu. Ing kayang lugud, pamamie buung sarili na karing kaluguran na, karing disipulus na. Kekatamu ngan, alang panenayan kapalit na. Uling ing Apung Ginu, e na kailangan ing pasalamat tamu, e. E na kailangan ing ablas tamu. Pero binie ne ing sarili na para kekatamu. Para nanu? Malino ing sasabian na ning ebanghelyu. Ban kanita ing tula yu maging ganap. So, keng pamamie na keng sarili na, itamu pa ing pakiisip na. Ban ing tula ku manatili kekayu, at nung manatili ing tula ku kekayu, maging ganap ing tula yu. O ita ing kadua nang katangian. Unconditional, kaybat para keng pangaganap na ning tula tamu. Another word ketang miganap ing tula tamu, ing miligtas tamu. Another word para keng miganap ing tula tamu, miras tamu ngan banua. Binie ne ing sarili na, liguran na katamu, ban miras tamu banua. Makanyan ya ing movement na ning lugud na ning Dios. Para keng tula, para keng banua, ban miras tamu king banua. At kakatlu, ing lugud na ning Apung Ginu, e ya mu para keng miganap ing tula tamu. Nune impartial ya para kareng yang sabla. Ban kanita, ing balang metung, mitas ya kabilian. Manibat ketang madalumdum munta ya king sala, manibat ketang magkulangan ya, maina ya, mikakasala ya, itas ne ban mipatawaran ya. Pepakit nang San Pedro ini keng mumunang pamamasa, i Cornelio, minta ya. At nang gewa nang Cornelio, siniklo ya arapan nang Pedro. Nganang Pedro, talakad ka. Aku mismu, ngana, tau ku mu. Uling aku mismu metung kung taung mistula. Neng lulugaran na katamu ning Apung Ginu, tatas na katamu dangalan, balamu pakiparehu na katamu kaya keng kayang kabilian. At oyni ing gewa na namang Pedro, tinas ne i Cornelio. Aliwa mu iti ing gewa nang Pedro, kabang magsalita i Pedro, dening Griego, dening Hentiles, daramdaman da la kabang magsalita i Pedro, manaral i Pedro, daramdaman do reng Hentiles, pupurian de ing Dios. Aba, nganang San Pedro, nung ila pupurian de ing Dios, ila man dapat iyabe tala. inutus nang Pedrong mabinyag la dening Hentiles. Tinas no kabilian, tinas no dangalan. King ebanghelyu, ing sasabian na ning Ginu tamung Jesucristo, e da na kayu ausan alipan, nune kakaluguran. Pasibayu, tinas na la kabilian alagad, alipan, talatuki, pupils, discipulus, to kakaluguran. Deng mikaluguran pante la. King mumunang pamamasa, ing Espiritu Santo mipagkalub ya naman ali mu karing Judios, nune pa karing Hentiles. Impartial ya ing Apung Ginu. Kayabe la ngan. Kayabe ta ngan. Ausan na katamung ali alipan, nune kakaluguran, kapante. O ining kabaldugan na ning kayang utus, mikakalugud kayu nung makananu da kayung liguran. Ipanalangin tamu pu sana kaniting misa. Ditak-ditak, ing kekatamung paralan na ning pamanlugud, pamanyuyu, mitas ya ibat ketang kondisyunal, papunta ya ketang selfless, unconditional love. King kekatamung pamakiutus karing aliwa, kimut ya't mitas ibat ketang impartial ya, ketang partial ya, at maging impartial ya. Masakit ya pu ita. Ing maging impartial karing sabla. Pero ing sasabian na ning mumunang pamamasa, ing Dios, nganang San Pedro, e ya biasang mangabiran kenuman. Ing ninumang taung ating takut king Dios at daraptan na ing matulid, karapat-dapat ya arapan na nu ya pa man bansa menibatan. Iti pu ing panalangin tamung maging karapat-dapat tamu arapan na ning Apung Ginu, uling pakikwanan tamung ing lugud tamu maging impartial ya at unconditional ya. Talakad tamu pu, ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Itamu ngan. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Dios Ibpang lubus mayupaya, ing Anak nang bugtung i Jesucristong Ginu tamu, king pangamate na king krus, sinintang na ing kamatayan, at king pangasubli nang mebie, bigkalub na ing panibayung bie king yatu. Nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ulitan taya. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing pastul ning banal a kapulungan, ban ing Ginung sinubling mebie, tairan ampon panimunan na la king kapamilatan ning Banal a Espiritu. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing sablang kalupa tamung tau king mabilug a yatu, ban ing kapayapan a inatad ning Ginu tamung sinubling mebie kareng apostol na, mayabie mu naman karela. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing daramag ampon pabayatnan na ning miyayaliwang sakit, ban ing lungkut da miyalilan tula ampon saya, a kapilan man e na sana milako karela. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para kekatamu ngang sabla, ba tamung manatiling tapat karing sumpa ning pangabinyag tamu, at miras king kakarinan banua, a nung nune minuna i Kristo, ban isadya para kekatamu. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. O Dios, king kapamilatan ning kamatayan ning Anak mu, pigkaluban mu kaming kapanayan king bie alang angga. Pagkalub mu naman sana king kapamilatan ning keyang pangasubling mebie, apakiabutan mi itang bie a paninasan mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Maging tinape ning pamagsaya, maging alak ning kekang lugud. Maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. saya, maging alak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa, tanggapan mu sa reting kekaming panalangin at ain, gawan mu keng karapat-dapat karing kekang sakramentu ning lugud, kapamilatan ning pamagkalub mung kapatawaran kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun ning pangasubling mebie, inyang i Cristo meging sakripisyo Paskual mi ya. Kabang yampang ne ing keyang katawan king krus, ing keyang ganap a sakripisyu meging katuparan de ring sabla. Kabang darau ne ing keyang sarili karing kekang gamat para king kekaming kaligtasan, pepakit na ing keyang sarili bilang ing pari, ing altar, at ing kordero ning sakripisyu. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit da ing kekang ligaya, makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu na ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulos, at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mete ya, i Kristo mete ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. O Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Pamibalik na ning lub nang melingo, keka yang darampan ing arap ning Ginu. King Lourdes a kekeng Indu, ampunan mu kekeng kakalulu mu. Ipakit no karela bakas ding sugat na. Metula lang alagad na, panakit da kaya. Nganang Jesus karela, ngana ning Ginu karela, Shalom, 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 shalom. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, binalik mu kami king bie, kapamilatan ning pamibangun mu kang Kristo ibat king kamatayan. Pasiknangan mu ke sana, kapamilatan na niting sakramento, ning kekaming pangakabus. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk kayu pu saguli. Ing monthly report pu, pasibayu pasalamat kareng mig-donate in kind, o reng lagyu at dinonate da, ing laru, pamangan, sampaga, pamangan, ampo pangaduang electric fan, ibat kareng LECCOM. Deni pung maputi, ila reng binie ra. Dakal pung salamat kareng kekayung donasyun. Ing kekatamung monthly financial report, April 2024. Deng total a linub ibat kareng intentions, collections, and donations, 220,214. O reni reng lagyu da reng mig-donate, ampo pa ing amount, mapilan kareti pilgrims lang memisita kekatamu. 25,035 ing dinonate. Kekatamung expenses, 170,214. Receipts minus disbursement equals 50,000 divided by 2. Ing share ning rector, ampo pa ing fund. Ing shrine fund, 451,961 ya ngeni. Dakal pung salamat karing kekayung donasyun ampo pang bubulug keng collection at mass intentions. Ing kekatamung water station. So far, April, March, ing misali 11,380, pepatest ta ne pu ing danum at safe ya. So, pwede na kayu pung sali karing kekayung pamangailangan ne pu. Kayari na pu ning misa, taglus ko karin, ne. Sali kayung danum, ne. Marimla naman pu ing danum karin, e. Bulusan yung marimlang danum detang kayabe yu bale. Ay, e sinimba. Ne pu. Ing kekatamung project lights, ampo pang tiles project, ing total expenses para karing lights, karing grotto, pati instalasyun, no, labor and materials, 57,974. Ating tile works, kening altar side, 290,000, total na 348,000. So, kingwa ta la pu reni ketang kekatamung fiesta funds, kaybat na ning February fiesta. Deng sobra tamu, 393,808.01. Ing kekatamung begging project, total cost na 348,000. So, reng mitatagan, 45,403. So, yari ne pu ining project a ini, ampo pa reng keng lights keng grotto. Dakal pung salamat kareng sinaup, deng magobra nang engineer, ampo pa ing abilidad nang mamiling tiles architect. Ampo pa ri Kong Noy, Kong Arnel a sinaup keng pang 14 days. Medyo 14 days, mahigit bagya, 15 days ata, meyari ining kekatamung project. Okay, schedule. Ing tutuking Domingo, Ascension Sunday of the Lord. Kaybat itang tutuki ing Pentecost Sunday. Keng Pentecost Sunday, mayari ya ing panaun na ning pangasubling mebie. Pentecost, 50 days after the resurrection, mayari ya. Pero karetang tutuking Domingo kanita, solemnidad la pa ning kekatamung Ginu. Most Holy Trinity, Body and Blood of Christ. Kaybat keng May 16, kukumbiran da kayu keng 5:30 misa. 118th year anniversary na ning panyatang ning larawan na ning Birhen ning Lourdes keti Kabetikan. So, keng May 15, Wednesday ya pu ita, kayari na ning alas 6 benging misa, ilipat ya ining larawan ketang lugal a nung nu desidsad ing larawan na ning Birhen. At kabukas ya pu karin ating panalangin ampong pamagkanta. Kabukasan, bandang alas 4, alas 4:30, dalan ya keni king shrine at ibalik yang pasibayu keni at magmisa tamu. Anting pasalamat, king miras ya keti ining larawan na ning Birhen. At dakal na panalangin a mipakibatan. Last week pa mu, atin kung tinggap a duang sulat. Ne pu, ing metung mipasar ya king exam na king pangadoktor, itang metung matua yang babaing tau Cavite a meg-pilgrimage keni, e kakayap ing UTI na. Pero anyang ausan ne ing Birhen, after some minutes, mengapali ya. Ala nang sumbagal king pamag-imi na. So, ing debosyun king Birhen, makiramdam ya ing Apung Ginu, makiramdam ya ing Birhen. Pasalamat tamu pu ketang keng May 16. Ne pu, May 16 ya pu dinatang keti. Kaybat itang Monday, kaybat na ning Pentecost Sunday, palagi, piyesta ne ning Birhen, Indu ning Santa Iglesia. So, atin tamung misang alas 6 keng May 20, makanyan mu naman, keng May 31, 6 p.m., piyesta ne ning Birhen, ing pamandalo ning Birhen kang Elizabeth. Kukumbiran da kayu pung tumagun at makiabe keng misa. Katataulian, atin yang Thanksgiving Mass i Father Enrico Mercado, Society of Don Bosco, SDB. Po, keng Domingo, May 26, 5:30 p.m., keni. Ne po. Mayor din ya pu atang pari keng May 24, king Manila. Ne po. Pero anak neng Tantino Mercado. So, pasalamat tamu pu kareng debotos ning Birhen, ating mekayaring, mekapayaring metung a pari. Siklaud kayu pu para keng panalangin king Birhen. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladua at katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu. O Indung kalugud-lugud, panikwalan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu. Panikwanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni. Ampon ing pamatawad mu kekami king mikasala kekami, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ngang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Jesus our King. Ave, Ave Maria, Ave Maria. We proclaim, O that we, your children, invoke your sweet name. Ave, Ave Maria, Ave Maria. Mother on earth, and beg you to watch o'er the land of our birth. Ave. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.